Март һара хадаа Буряад орондомнай хододоо нара һалхинтай тэмсэдэг һара. Теэд энэ үедэ хабарай амилсхал хэзээдэшье үбэлые буридаг ха юм. Хотымнай ажаһуугшад хагсуу хабараа хэр хүлеэнхэйб? Асууя. Хабарнай одоол ерэбэ гээшэ, досоонтнай ямар мэдэрэл байна гээшэб даа? Эгээл хабарай саг ерэхэдэ, хуу байгаалимнай дулаан боложо, саа уһамнай хайлажа, тиигээд лэ хүн зон дурлажа эхилдэг. Үшөө хүн ажал хэхэ дуратай болоно, һэргэнэ. Досоом нэгэ гоё дулаан болоно. Манай хабар адли. Ну, гоё байна. Хабарые хүн бүхэн хүлеэдэг гээшэб даа, аргагүйгөөр, залуу хүгшэнгүйгөөр. Хабар болоходо дулаахан болохо, саһан хайлахада хүгшэдүүд тиигээд лэ халтирхаа болёод лэ газаа гараад ябаха. Хабарта дуратай гүт? Дуратай. Юундэ? Хуу байһан юумэ һэржэжэ эхилнэ, үбэл дууһажа, шэнэ ажал байдал юумэ эхилжэ байна. Но юумэ гээшэмнай хуу сэсэглэжэ, ногооржо, хүхэржэ эхилхэ. Гоё ха юм даа. Зун болоходо. Агаараар амилхаш. Жаахан үхибүүдээ хүтэлөөд, үхибүүдээ наадахыш хаража ябахада һайн ааб даа. Гүйхэ можно, вот, тренировкада кросс гүйхэ можно. Хабарта танда иимэ витамин дутагдал гэжэ байдаг гү? Витамин гү? А, үгы. Үгы гү? Ходо шанга зандаа гү? Үгы. Ну, байгааб даа наһатай хүндэ. Байгаа лаб юм бэшэ даа, тии. Байдаг, байдаг. Яажа энээнтэй тэмсэнэбта? Элдэб эдеэ абаад лэ, газаагуур ябахада һайн лэ байгаа юм бэшэ даа, тиигээд. Басага үхибүүднай элдэб юумэ абажа эдюулхэ, тии. Тиин тэрэ юумэ уугаад лэ, иигээд тиигээд лэ байна гүбди даа. Үхибүүднай хойноһоомнай харана. Жэмэс юумэ эдидэгби. Тиигээд мүнөө энэ хабарта, энэ жэлэй хабарта ямар бэ даа түсэбүүдтэй гүт, есть планы на эту весну? Диплом бэшэхэ. Тии, пенсидэ гараһан хүндэ ямаршье түсэб байхаб даа. Тиигээд лэ гэртээ һуугаад, аша зээнэрээ хараад лэ һуугдаал юм ааб даа. Тиигээд лэ мүнөө нэгэ жаа дулаан болоходо Байгал гэжэ болоно ха юм даа. Хүбүүндээ тэндэ пансионат ошохоб, тиигээд. Энэ тэрэ юумэнүүд байгааб даа. Ну, с классом в Китай вот ябаха. Зарим хүнүүд нэгэ уруу дуруу харшанхай ябадаг, тиимэһээ бидэ хадаа өөрөө үнэн зүрхэнһөө, досооһоонь, сэдьхэлһээнь ходо тэрэ баяртайб гэжэ һанажа ябаха, өөрыгөө үдэрөө хайшан гээд үнгэргэхэб гэжэ үглөөгүүр нюдөө нээһээр лэ түсэб табиха хэрэгтэй гэжэ һананаб.